Sering batuk berdahak dan penasaran. Kenapa? Yuk, kita bedah penyebabnya. Penyebab utamanya adalah infeksi saluran napas atau alergi yang merangsang lendir berlebih. Ternyata, batuk ini adalah cara tubuh melindungi diri untuk mengeluarkan iritasi dan kuman jahat. Umumnya akan sembuh sendiri, tapi istirahat yang cukup sangat dianjurkan ya. Jika batuk membaik tidak, secepatnya periksa ke dokter untuk mendapat penanganan yang tepat.